Aprangse KARDOM kadok kawela Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara duana fans tame la pen pinile thota nili nali tumafan VORENG AWARSAI APHUTHAK sila bangso video long nang than pachini ponikpo la pen ingsik hini kali pini pina ana VORENG AWARSAI APHUTHAK sinili nali tuman nam peklang ponikpo la pen nangli tumjong sila bangso YouTube channel long nang kahomri milang pelteka chinghon pen subscribing on la pen aduhes tame belarjan theklangi hoda kanali tum berik denon lalo pulde monon pinili ajada son mate azad update le labang so YouTube channel long upload stame nangli tum mobile long anang le da prang penali tum stame birta kachini da prang ya fanlo tangte pathi hek pen labang so APHUTHAK le non lang ponlo nang lapen chithan ponlo nang lapen puto chithan ponlo nang lada kopipi vacancies mate sidoloma lapen dak kadok aben 58306 and total don dak big record penali tum panili CC na peklang pon ikpo lapen nili pachumolam ta upload iglo labangso APHUTHAK sita menali tum pan pini bangke nili amutse na peklang pon ikpo ke kopi pilong sinali tum kijog do neima lapen ke apply do neima la so APHUTHAK le non lang pon lanang approximately tum SSC MTS labangta la so APHUTHAK nili nangli tum panang than pachini alo stamina nangli tum non dak amut sit lang pon long ikpo mate thek pon long ikpo la mate kadok avelo thek pon long ikpo la name of department bang staff selection commission la name of post bang MTS la hawaldar la number of post bang dak 11409 ando la 10 12 person ta la bang so VORENG AWARSAI long bang kenali tum jogdun ikme la salary 18050 6,900 and dak long poni la pen age bang dak 18 to 27 arta molam abang phu mate abang pistame jogdun igme la penali tum stame dak last date bang dak 17 February labang sopra pranali tum ning hang abang phu abang pitum jogdun igon la pen kai planning labang ta online la APHUTHAK kanili video upload ik elo koson ki jogdun ning la banali tum langdun igon langdam igon puthot number 2 long bang pon thulepon number 2 long bang tanali tum stame theklong ik at post tameni liputhat nali tumhan than pachini pon ikpo dakna Indian Post Recruitment labang so post long stame dak penang ando name of department dak department of post lo lapen dak name of post jaitha name of department bang department of post lo lapen name of post bang ke BPM lapen ABPM lapen GDS lapen dak total 40,889 an thek bon la dolo lapen education qualification 10 12 pass abang phu abang fistame ablu apply don email lapen salary abang dak 12,29,480 an dak long pon igi lapen age limit dak lason no 18.32 ang bong molom arta tum jogdon email lapen last day dak 16 February 2023 lapen kai apply ning bang online no lapen advertisement alitum langdam igi putala bang so article bang igon la click here pu theklong labang so dim berpen alitum advertisement alo theklong ikpo puthadak number ke thom along lang polona number 3 alo dak intelligence barrier recruitment 2023 labang so APHUTHAK kanili upload ik alo stameni libanon ang ton personally tum hana peklang pontulo lapen name of department bang dak intelligence barrier lapen security name of post bang security assistant lapen MTS to dak 1675 ana posto dak 10.12 abang fu abang fitum jogdun ikme lapen salary 18,000.69,100 an dak nalitum long pon ikpo lapen age limit bang dak 18.27 years ang bong molam abang fu mate abang fitum jogdon long ikpo lapen last date dak lang polate da last date bang ke dak 10 February 2023 lapen apply bang ke online lo puthon nalitum da advertisement lang poni bule la click here long ber ego lapen nalitum lang pon ego lapen number 4 long bang da Assam police recruitment labang sodim tanalitum apply don igme dakta state level police recruitment board of Assam lo lapen name of post bang da grade 4 of an da kadok ave number of post bang 928 ando lapen education qualification da 8.12% ta jog labang so pus along bang ken alitum jog don ego lapen salary da dak 12,052,000 an long pon ikpo lapen arta bang ke 18.40 years ang bang molam tum apply dun long ikpo lapen last date dak 8 February lo lasi prabjin ben ke apply dunia fancy tuning reglo lapen ke apply ning bang ke online lo lapen advertisement details nalitum lang bolte dak click here pu thekloin labang sodim berpen nalitum lang ikmelo lapen number 5 along lang tulo number 5 along bang Assam forest recruitment 2023 lo nang la APHUTHAK kanili nalitum hana peklang ik elos tame non bang ke nele ma amuta pulang ton penam peklang pon ik pupuse
lapen department bang da Assam Forest Department lo lapen name of post bang forester lapen forest guard commando drivers a post lo lapen dak total 2741 a post do iglo lapen education qualification bang da 8 10 12 mate graduate an ke pass amang phu abang phitum jogdun igme lapen salary bang 14000 pen chengpon dak 60,500 an long pon ikpo lapen arta bang 80 to 40 years ang bong molom abang phu mate abang fitum apply dun iglong po lapen last date labang kenang litum lang pon igon dak 6 February 2023 lapen apply bang ke online lo lapen dak advertisement details nang litum lang filter la click here long bang so dim beldo nang litum details bange lang long ikpo lapen potho chithan pon nang dak Indian Army Recruitment 2023 labang 6 number lo lapen name of department dak Indian Army lapen name of post bang dak SSC teach vacancies lapen dak bang education qualification dak BA teach mate ke ongdung bang ke Charlie neng pol lapen ke Charlie tang abang pro bang pinang pol lapen last date dak bang 9 February lapen nang litum la click here long bero te nang litum dak advertisement alo lang long ik pol lapen number 7 Assam Police Access Constable Recruitment 2023 lapen dak bang name of department bang Access Department of Assam lapen name of post bang dak Access Constable lapen name of the number of post bang 222 ando labangso PAKLANG stameni upload ik alon ani tublang dam ik tamel lapen education qualification 10% cho lapen salary da 14,000 49,000 analitum long pon igi lapen age bang dak 18 min 30 ang bong abang pu mate abang fitum apply dun ik long pon lapen last date labang 8 February 2023 kai planning labang ta online lapen advertisement details nalitum lang dak pen lang pun nalitum lang ik melo la click here long bear ik pen nalitum lang ik melo Putha dak number 8 long Civil Defense Home Guards Recruitment 2023 lapen name of department bang dak Directorate of Civil Defense and Home Guards lapen dak name of post bang Havaldar lapen Constable lapen Platoon Commander do lapen number of post dak 251 lapen education qualification dak graduate ki untang abang pu abang pinang post salary 14,000 pen 60,500 an long pon ikpo arta 18 pen 40 malam abang pu abang pitum apply dun long igla pen last 31st January kalite dak 5 February an dak do iglo lapen apply bang online no lapen advertisement lain pulte nalitum la click here theglong igil labang sodim bear pen stamina litum lang igmelo lalo nalitum pini nilila anbang nalitum hanang than pachini pon iglo lapen ninghang abang phu abang fitum nalitum apos mate requirement chongwai igdera mate overeng AWARSAI chongwai igdera nalitum jogdon igon lapen nalitum jogdon igon lapen number 1 ili nang than pachini pon to ikpo SSC MTS requirement along tastamina litum jogdon igme lapen number 2 long Indian Post requirement long stami jogdon igme lapen puthot nalitum dak number 3 long intelligence verifier requirement lahai hui long stamina litum jogdon igme la sitak number 4 Assam Police long stamina litum jogdon igme lo la se prabjin pen jogdon ya phansini lin pen tuning rig lo la se pinya video long bang nilila ang ton penalitum hanang PAKLANG mate nai thani pumasini li salam iglo la pen penap ka pre video long la chitong tunang tang te domi thakme ka duka ve la Karbi teach 2.0 YouTube channel long kelang ra do an bas tamen nilhin pen KARDOM